bantu banjye mwegere hakuno karatangiye ntimucikwe. Akuyu munsi bakise ngo umusirikare yigishije umugore we utizerwa isomo. Byagenze bite? Habaye iki? Reka turebe, nimwegere hino tugatangirane. Reka turebe uko byagenze. Ready to start? Biteguye dutangire? Yeah. Reka mfate pose gatoya mbasobanurire. Niba mubibonye neza, uno musirikare avuye ku rugamba. Yaraje gutungura umugore we aho bari kumushyiriraho tatu. Gutya niwe ugiye kumushyiraho tatu, ariko umugore ntabyaze. Ready to start? Biteguye dutangire? I can't wait to get my honey. Ukanyo kanya binkorera ushyireho izina rya hani wanjye. What name shall we get in? Dushyireho irihe zina? Robert. Shyiraho Robert. Mugabo aratunguwe, yarazi ko nawe ari gutegurirwa surprise. Kureba hano yitwa Tom Smith. Surprise iri gutegurirwa umufubuzi. Robert? Is there a problem? Hari ikibazo kibirimo? No. Oya ntacyo rwose. That's fine. Ikibazo buri kimwe kimeze neza. Let's start. Ahubwo reka dutangire. This will be a gift to him Iramubera impano for our anniversary. kuri anniversaire yacu. Umugabo hano yumiwe, yahise agufatira inabazinaga hakurya. Umufubuzi yamujyanye umugore. Don't worry. Uza wigira ikibazo. I'll make this gift Ino mpano very beautiful. ndayigira nziza cyane, we humura. Are you and Robert are married? Ese we na Robert mwarashyingiwe? No, Oya ntabwo turashyingirwa. I have a husband Reka njye ngira umugabo, in the military, and ariko umugabo wanjye yagiye mu gisirikare. will he ever hear? Bigoye kuba umugabo wanjye yaba ari hano. Well, Yego ndakumva, maybe ariko ahari it's worth getting a divorce. byaba byiza mutandukanye. When or would I do that Ni gute nakora ibyo bintu ku isi? and provides for me? Umugabo wanjye niwe umenyera buri kimwe, ni provider wanjye. Robert doesn't even know about him. Robert nta nubwo abizi ko ngira umugabo. I see. Ndabibona, birumvikana. Umugabo we wa nyawe niwe uri kumwishyiraho tatu. Reka turebe. Okay, I'll apply some tape over a tattoo Ngiye gushyiraho agasikotch kuri tatu to help it heal faster. kugira ngo humuke vuba. Oh, good. Nawe ni byiza. A surprise for Robert. Iraba ari surprise rwose nateguriye Robert. Exactly, surprise. Cyane rwose, araba ari ikinyejana. Wiki? I said you're all done. Nasoje. Goodbye, Bye. Rose. Rose mbaye ngiye. Hano umugabo avuze umugore mu izina. To the seminary. Avuze izina ryangera. Hey, I'm looking for my girlfriend. Ushaka sheri wanjye. She's making a tattoo. Yari yaje gushyirishaho tatuwaje. Hariya urakoze. Uyu yarabibonye abanza aregerayo atange pasi. Reka turebe. Here you are, babe. Bebe hano niho uri? Why'd you run off at the tattoo salon? Kuki waje kwishyirishaho tatu bundi? A little surprise for you. Nuko nashakaga kugutungura. My angel. Uri marayika wanjye rwose. This is for Hano you. nakawe. Oh, thank you. Urakoze. So, Aha. what does he mean to do? Urashaka kureba gatatu se nashyizeho? Definitely. Cyane. But first, Ariko mbere na mbere reka mbanze ndishyire hasi nditere. Hateye ivi umugore w'umusirikare. will you marry me? Uzambera umugore. Is it a dime? Ni diyama. Yeah. Ego niyo. Where did you get the money for that? Amafaranga wayiguze wayakuye. Saved up some money so I could get you the Najyaga nyabika ngo nzawukorera akantu nk'aka. best one, so what do you say? Umpaye ikihe gisubizo marayika wanjye? Of course. Ego. Of course, my answer is yes. Igisubizo ni atarasubiza hari uwahamagaye. Umusirikare, umugabo. Get up. Haguruka, gira vuba, haguruka. You don't want to marry? Gisubaye iki? Ntabwo ushaka gushyingiranwa nanjye? No. It's not about. Oya ntabwo ari ibijyanye n'ibyo ngibyo. What about what? Nyine ni ibiki? Ubaye iki? I just need a Nuko nkeneye. few minutes. Nkeneye iminota mikeya cyane bundetse. Let me fresh up a bit, and then we can do it over again. Okay? Kamba ngiye gato bino turabigarukaho sibyo? Mugore abaye ikira. Yaraje ategura hano nk'uburiri. Fone iracyari gusona. Arashaka bigaragare nk'umuntu uryamye. Yego, yigize nk'umuntu ukangutse urebe. Babe, what took you so long to answer? Bebe, niki cyatumye utinda kumfata? Oh, sorry, I was asleep. Mbabarire nari nsinziriye. Uwo ari kubeshya, mwibuke niwe wamushyizeho tatu. Acyari mu gitanda. I see. Ndimo ndabibona humura.
Wasn't feeling great, nari ndi kumva ntameze so neza I decided to leave. mpitamo kujya kuryama. I'm sorry to hear that, my love. Umbabarire kumva ibyo rukundo rwanjye. But you know what? Urazi I've got a day off. nagize akaruhuko I can come over right now. nonaha wabona nkugezeho. No. Oya Here, you don't have to. oya mukunzi ugomba You're in duty. nako uri mu nshingano That zawe is more important. kandi ni ingenzi rwose kuba uri gukora icyo wiyemeje. I already feel better. We ntugire ikibazo umugore wawe meze neza. Sorry. Yego umeze neza. Hey, are you lying to me? Uri You kumbeshya haven't fallen out of love with me, have you? ntabwo ukinkunda sibyo? Of course not, honey. Oya ntabwo nabikora rukundo. I love you more than anyone in the world. Ukunda kurusha bose muri iyi si. You remember? Ntabwo ubyibuka. You are my one and only. We wanjye gusa. My God. Mana yanjye. Did you hear everything? Wiyumviye buri kimwe se? I've heard every word she said. Yego numvishe buri kimwe cyose yavuze. Umusirikare arategura abaza amayeri yarakoze ikoze. Do reba utuntu akoze. Don't worry, dude. Tom urakora iki hano? I wanted to arrange a surprise. Nashaka kugukorera surprise. You love surprise, Ukunda surprise don't you? si byose si uyikunda. Can't explain everything. Ndasobanura buri kimwe There's no need to explain. hano nta busobanuro bukenewe. The truth is already tattooed on your leg. Ubusobanuro bukenewe bw'ukuri ni tatuwaje iri ku kuguru kwawe. Agiye kureba asanga banditseho ngo Chita umubeshyi umuntu ucana inyuma. So it is true. Yego uko niko kuri. Yeah, we've been married for 8 years, Tumaze imyaka 8 tubanye but I was not enough for her. ariko sinigeze muhaza. I believe I was the one. Naketse ko nari uwa mbere But you ariko wowe saved me from the biggest mistake of my life. undinze gukora ikosa rikomeye mu buzima rwose. You deserve better. Oya rwose ukwiye ibyiza. We both do. Twembi nibyo dukwiye. Tom. Tom Robert. Robert nuko kagenze birangiye yigishijwe isomo. Nge nari William Denny igikuba mu Gasobanuye mwenye mali na nguvu. Bye bye. Robert.